Byenveni pour en lot progranm News Extra. Resaman, in annan en lot lanmor isi kot prizon Montagne Posée. Sa i dezyenm lanmor an rezilta en bagar isi kot prizon pour sa lannen. Dan progranm ozordi, nou propoz ou bann pwen for sa konferans lapres ki lotorite prizon in fer sa semenn avek plizyer lorganizasyon medya swivan sa lensidan. Touzour dan News Extra, nou pou osi pas en parti interview ki nou lekip ti fer avek fanmir Roy Philoe, sa prizonnyen ki'n perdi son lavi Dimans. Pour konmanse, Sirentandan Prizon Raymond St Ange in eksprim regre swivan sa lensidan. Nou regret sa lensidan, byensir. E nou pe travay dir pour fer sir ki bann keksoz koumsa i pa arive. Nou konpran dan prizon, i annan latmosfer, lanvironnman ki ete, i annan posibilite, gran posibilite ki sa bann keksoz i arive. So, that's my opening statement. And la mon pou antre dan events dapre nou, nou konpran. Zis mon anvi konfirmen, nou tou nou konnen ki lapolis Sesel, byensir, pe fer son investigation, dapre nou kontak avek zot. I ti dan yer apremidi, Dimans le 19 Out, dan apepre 2h, 2h15 koumsa, mon ti ganny call par mon duty officer, ki ti raporte ki ti airport pe see off en kondannen, me anmenmtan ti ganny rapor ki ti en lensidan kot en kondannen ti ganny blese. Sa lensidan ti arive apepre 1h40 koumsa, dan gran prizon. Zot ti pe, dapre mon konpran, nou konpran, se zot ti pe mont en leskalye, pe monte, e ti ariv en konfli ant de kondannen, en Msye Philoe, ki'n desede, e lot sispe i apel Mr Ian Siram, ki aktyelman la i dan lanmen lapolis. Lanket pe konmanse. Dapre mon konpran, nou konpran, se Msye Siram ti krwar ki kondannen Philoe ti annan keksoz lo li ki ti enteres li, e Msye Siram ti pe demann li pour sa keksoz. I annan de versyon, swa ti en bout sigaret, oubyen en laliny heroin, lavaler 50 roupi. OK? E vi ki kondannen Philoe pa ti reponn li, pa ti pe donn li sa keksoz, Siram in menase, e dapre temwen osi, Siram in menase, e in antre en bagar, en konfli, en one-sided konfli, mon kapab dir, akoz dapre nou konpran temwannyaz, Msye Philoe pa ti pe fer okenn keksoz, li plito in bare, en kouto, en pti kouto ki ti dan posesyon Msye Siram, kasyet anba son semiz, ti tire, e ti anvoy sa kouto lo Msye Philoe. Msye Philoe, dapre nou konpran, ti bare, menmtan ler i ti'n vire, ti ganny pike de fwa, kote gos, deryer son ledo, anba. Be bann zafer medikal, byensir, nou a les lotorite medikal konfirm sa. Sa zis temwannyaz ki nou gannyen la pour lenstan. O pli vit posib, sa ti ganny raporte anba kot middle block, kot sekirite, e sekirite ti tir li. E anba lord duty officer ki Sub Inspector Mondon, ti order ki sa kondannen i ganny anmenn deswit kot klinik. E sa ti ganny fer. Nou, dapre nou rapor, kondannen Philoe ti conscious at that time. OK? E ti desann, i ti pe koze, i ti pe marse, e i ti dan transpor. Wi, i ti pe senyen osi. An arivan Anse Boileau Clinic, 2h apremidi, klinik in resevwar li, in konmans fer zot prosedir, e la mon konpran ki i ti tonm unconscious, e zot ti fer CPR lo li pour apepre 30 minit. 2h35, malerezman, parey nou konnen, Msye Philoe ti ganny deklare mor. And mon ti ariv isi dan 2h30, 2h40 koumsa, avek mon lekip, nou ti assess sitiasyon. Sispe, kondannen Siram ti ankor andan, dan son seksyon. E en lekip nef dimoun, enkli mwan, nou ti antre dan gran prizon, e avek serten lasistans kondannen osi ki ti montre kote i ti pe kasyet, oubyen kote i ti ete, nou ti antre dan seksyon, e nou ti met li anba detansyon. Nou ti apprehend li, nou ti met minot lo li. Byensir, a sa letan la, ler nou ti pe tir li, serten kondannen, byensir, ti sey tap li, pour menas li, pour bat li, akoz lensidan ki'n arive, zot pa'n kontan ditou. E i en keksoz ki arive dan prizon, bann marmay, bann kondannen, zot koste koumsa, zot vin protez kanmarad, i en keksoz ki arive. Ti nobou tir Msye Seeram avek, san keksoz pli grav ki sa. Enn de boutey in ganny anvoye, boutey plastik in ganny anvoye, in ganny tape, en koudpwen in ganny anvoye, en koudpye, etsetera. Be tou bann zofisye ti nobou sorti san okenn blesir. E nou ti anmenn li kot main gate, e pour met li la pour rod plis lenformasyon avek li, anba kontrol. Pli tar, lapolis ti arive, mon ti demann lasistans PSSW di 104. E PSSW ti anvoy en backup, kat oubyen senk gard ti vini. E byensir, lapolis ti konmans zot lanket. Zot ti vini, zot ti pran, zot konmans idantifye bann temwen. Zot ti al lo scene, dan gran prizon li menm, e kot sa lensidan ti arive, e zot ti konmans zot lanket lo sa kote. Statement osi, well, kondannen sispe Ian Seeram in ganny son advice of rights, e an menm tan i ti donn en statement sir plas la avek investigators lo kote lapolis. Nou, lo kote loperasyon ti normal apre sa, ti napa okenn sitiasyon pli grav ki sa. E nou ganny koperasyon preske tou kondannen. Byensir, zot osi, zot ti dan sok, e nou konpran sa tre byen. E be zot ti korpore, e loperasyon ti kontinyen koumsa menm. Nou ti annan serten kondannen ki ti deor, ti pe fer zot travay, sa nou'n termin sa travay, zot ti rantre byen e trankil. 4h30 koumsa, 4h35, kondannen Seeram ti ganny met dan lanmen lapolis e zot ti tir li dan lokasyon e anmenn li dan kordgard kot i ete la an se moman, anba zot proteksyon e investigation. Nou, nou ti wrap up nou loperasyon isi dan 7h30, 8h, kot mon ti deklar keksoz oke. E tou bann gard, nou bann gard ti deplase, sa ki ti off duty, in retourn dan zot barak. E mon remersi zot tou. La mon anvi antre lo kote Ian Seeram li menm, sispe dan sa lensidan. Ian Seeram, dapre nou konpran, i en garson 24 an. E mon anvi konfirmen ki mon ti koz avek son manman yer. Byensir son manman, Madanm Seeram, ti an sok, ti dezapwente, i ti pe plere. E nou konpran son sitiasyon. Nou konpran osi manman Msye Philoe, li osi lo lot kote, li osi in kas leker, in kas zot fanmir, i en sok. So, pour retourn lo Ian Seeram, i en garson 24 an. I en garson ki byen koni dan sistenm zidisyer avek prizon. Mon anvi dir ki zis en keksoz lo son bann rekord ki nou annan lo li, ki i la. Si ou anvi demande, mon ava dir la. 11 Zilyet 2014, ti lo remand for trafficking in controlled drugs. Le 13 Out 2014, i ti ganny ordered pour al Coëtivy, lo progranm rehab. I ti laba pour 6 mwan. I ti ganny transfer le 14 Out, aktyelman. Kot i ti laba pour 5 mwan. Le 12 Zanvye 2018, i ti ganny remanded an custody ankor for robbery with violence, damaging property, grievous harm. Le 1er Zen 2018, i ti ganny konviksyon 3 mwan for disorderly conduct in police building, 9 mwan for threatening violence and possession of offensive weapon, 6 mwan for resisting arrest. Le 19 Zilyet 2018, ti ganny kondannen pour 4 an pwen 5 for damaging property and for causing grievous harm. Dapre son santans, i ti sipoze ganny large le 18 Mars 2021. Bann lensidan ki nou annan lo rekord avek Msye Ian Seeram. Premyerman, mon anvi konfirmen ki Msye Seeram i en kondannen, i en pasyan osi, lasante. Lo kote medikaman, i annan disorder, behavioral disorder problenm ki bezwen lo medikaman. E osi i en addict. OK. Ant le 14 Out 2014 e Zanvye 2015, i ti enplike dan de lager Coëtivy avek kondannen. Le 4 Fevriye, i ti bles avek en kouto en kondannen ki sorti Iran dan son likou, ki ti, sorry? Sorry, le 4 Fevriye 2017. I ti isi dan Montagne Posée kot i ti bles en kondannen Iranyen. Sa kondannen Iranyen, kaptenn ki ti enplike dan ka drog isi, i pe deservi en life sentence avek nou. Ti bles li severman dan son likou e ti bezwen ganny 12 pwen zegwir. OK? I annan en ka lapolis lo sa lensidan. Le 23 Me, ler i ti kot remand center, i ti attempt self-harm, i ti sey pann son lekor. Le 25 Me, i ti an posesyon en razwar, en blade, en razor blade ki ti gannyen, e i ti menase pour koup son lekor. Anmenmtan, i ti menase pour kas landrwa dan remand center, ti menas gard prizon. Le 4 Zen, sa 2017 sa, sorry. Le 4, sorry, sa 2018. Le 4 Zen, kot remand, i ti ganny dan argument avek staff ankor, i ti refize ekout lord, ti menase. Le 9 Zen, i ti kas bann tiyo delo dan son kaso. Apre, i ti zet delo avek bann keksoz lo bann gard. It was on that day, le 9, i ti ganny transferred isi, kot nou Care and Transition Unit, CTU Mike, dan male block. Se en landrwa separe dan male block, kot nou anvoy bann kondannen ki pe donn nou en pe hard time. So, in ganny anvoy laba. Le 7 Zilyet, ti enplike dan en lager avek en kondannen e kot i ti wound sa kondannen, en ka lapolis in ganny fer. E menm zour ankor, i ti lager avek en lot kondannen, e i ti bles sa kondannen. Toulede lensidan, parey mon'n dir, in ganny met dan latansyon lapolis. Le 21 Zilyet sa lannen, ler i ti dan CTU Mike, i ti menase pour met dife dan son matla, e i ti met dife dan son matla, i ti briz son matla, i ti kree latmosfer tans dan prizon. E nou ti nobou met sa dife anba kontrol, e nou ti avek lasistans gard e kondannen osi ki ti ed nou pour tenn sa dife. Mon kapab konfirmen ki, apre ki evalyasyon, e nou ti fer sir ki a sa moman ler Msye Siram ti reantre dan prizon, i pa ti pe pran son medikaman. Nou ganny konfirmasyon avek Minister Lasante ki i devret pe pran son medikaman. So, right away, deswit, i ti ganny son prescription pour li ganny son medikaman atraver klinik isi, e i ti konmans pran. I ti ganny transfer dan SIU, Secure Incarceration Unit, ki akote, pour apepre 2 semenn, i ti kalm, keksoz ti oke, be i ti ariv en bagar avek en kondannen, ki nou ti bezwen, i ti bezwen tir lekor dan SIU pour reantre, met li dan gran prizon, general population. Lasante mantal e avek prizon. En keksoz ki nou pe travay koumsa. So, mon pe espere ki, e larepons so far ki mon pe gannyen avek Minister Lasante, se wi, zot bezwen fer keksoz. So, ansanm nou ava fer sa konman sipor avek Minister Lasante, outside stakeholders. Akoz nobody wants to see any inmate, menm avek en rekord parey Msye Siram, ganny ariv dan en sitiasyon parey in arive avek li. Akoz la, mon pa kapab dir ki pou arive dan lefitir, be keksoz grav. Si nou kapab petet pe dir ki ler i retournen, i pou ganny en santans maksimonm. En garson 24 an, nou pe perdi li la. Lot garson, 37 an, nou'n fini perdi li. E nou bezwen travay, nou pe travay serye, nou. So, petet konpran nou, enn ler nou perdi en pe pasyans avek sistenm pour nou pas atraver isi la. Nou konpran, nou bezwen fer li. Me petet more open doors pour nou facilitate nou travay. Msye Siram i an se moman anba detansyon lapolis, bann lanket pou ganny fer, e ler i kondannen, i pou retourn ankor la kot prizon. What's the next step la? OK, mersi pour kestyon. The next step is, byensir, mon pa kapab retourn li dan general population. And by the time i retournen, at least one of our, several of our holding cells will be ready for him. E pou war li pran en bon pe letan dan isolation. E mon annan en lot landrwa ki mon pe mazinen fer zis anba, ki in ganny idantifye pour low risk, be i annan ase lespas dan prizon, dan Montagne Posée, pour fer keksoz. So, nou a fini nou proze isolation area, nou transition unit. Apre nou ava fer en lot landrwa ankor, si mon bezwen tir li pour met li dan en lot landrwa, dan nou campus Montagne Posée. I pa pe antre dan nou, i pa pe ganny met avek nou bann kondannen ler i retournen. Eski i annan ase travayer, bann gard sekirite, parey nou pou dir, isi kot prizon ki pou kapab maintain oubyen ki pou kapab pran aksyon ler okenn lensidan i arive? So, wi. Lo kote mendev, nou'n dir, nou'n fini dir, nou bezwen plis zofisye e nou pe review, nou pe refer nou training manual, ki ti annan en bon progranm an 2011, ki ti konmanse an 2011, me pour en rezon ou lot, nou pe refer bann keksoz e pour vin an plas konman nou set standards, ki'n ganny sa bann training, ki fini ganny qualified by the SQA a sa letan, e nou ava revwar sa avek zot. E mon ti fini anonse ki bann gard Tanzania, prison officers sorti Tanzania pe vini. So, nou'n ganny ti retar avek landrwa akoz zot ti pe, so by next week, next week sa, next week they'll be in. E zot pou konmans en induction 2 to 3 weeks, pour stabilize zot. Apre zot pou konmans vin travay isi, Montagne Posée pour 2, 3 mwan. Apre zot pou ganny zot bann posting assignments ki enkli kot detention remand facility. E mazinen mon ti dir, e avek UNODC osi, ler nou'n fer nou analysis, nou'n dakor ki nou bezwen apepre 50 a 80 plis gard prizon pour travay. But my plan is to, by 2020, by 2019, ler nou asiz ansanm, si mon la, mon pou demann ki gouvernman i konsider ogmantasyon lo nou resours imen. So, mon pou demann en bidze an plis pour recruit people. Sa lannen la, an Oktob, ler Festival Kreol i konmanse, Michelle sa avek nou lekip, nou annan en stall, nou pou launch nou recruitment unit pour konmans idantifye Seselwa ki enterese pour pran en karyer dan servis prizon, akoz nou bezwen, nou pe get dan lefitir osi. OK, Msye St Ange, i annan komosyon ki'n arive, ou'n mansyonnen ki'n ariv dan peron. Petet a sa letan, kote gard sekirite ti ete? OK, a se moman, gard ki lo duty ti dan security block anba dan zot biro. E parey mon'n dir, i pa toulezour, i pa toultan ki nou annan prezans gard lo bann floors. OK, so, zot ti dan security block. OK, si mon pa tronpe, i fer dezyenm lensidan kot en komosyon i arive ki apre ki gard i respond, petet lotorite prizon i pa pe mazin sanz son fason, se i met en prezans gard a tou moman kot i annan en group prizonnyen? Yes, it's a good question, e mon dakor avek ou. Lide avek plis zofisye ki pou arive, se pour reetabli sa kontak lo bann floors aktyel. Ansyen Sipentandan Maxime Tirant ti konmans fer en landrwa, isolate en landrwa kot gard i kapab stasyonnen lo bann blok, e nou pe fini sa travay avek enn de amelyorasyon, sanzman, modifikasyon dan sa plan. Me nou bezwen plis zofisye. Mon ava dir, konpare ou pe mars anvil, lapolis pa kapab partou. I annan de dimoun pe pas dan lari Bazar, i pe pas lo lari Ebenezer, annou dir, OK? E dizon a sa moman, sa msye i pik en lot dimoun akoz i ti bezwen keksoz. So, i menm zafer, andan dan prizon, i en pti lavil li, menm si nou annan gard lo floor, si en kondannen i koumsa, OK, parey nou pe war serten kondannen pe fer, i pou sezi loportinite. E petet, wi, avek en prezans plis lo floors, petet i ava mazin de fwa, me avek sa kalite karakter ki nou annan, mon krwar pa si gard, akoz ler ou antre dan gran prizon, ou antre dan seksyon, ou antre dan seksyon, 20 a 30 dimoun. Ou konmans perdi, dan en sans. Koman sitiasyon, relasyon ant ou bann travayer lokal avek ou bann expat, akoz dernyen fwa nou konpran ti annan en pe tansyon ant sa group ki ti pe travay, me dernyen lensidan ti arive. Mon ti la yer apremidi ziska 8 er diswar. Ler mon'n arive 2 er 30, 2 er 35 koumsa. Ti napa okenn tansyon. Plito, zot ti pe travay konman en lekip. Mon ti dir Minis Dezinyen, mon ti dir for what it's worth, lekip in respond byen. Mon'n war zot respond byen, depi duty officer in pran son bann devwar, in call, in kontakte fanmir, tou keksoz. E nou konn tre byen dan inquiry ki Lordship Renaud ti fer, en defiance ki nou ti annan lot fwa dan ka Msye Khan, ki ti malad, ki nou pa ti kontakte fanmir o pli vit posib. Dan sa lenstans, mon kapab dir, nou ti kontakt fanmir deswit, nou ti al laba, E nou ti war zot, taler officially mon pou war zot ankor. So, yer ti napa tansyon. Enn de ler ki arive mon war ki gard Nepale, zot English skills i low, oubyen i koumsa. E nou gard Seselwa osi, nou English skills i koumsa. So, zot pe esey koz en Kreol, so i en Tower of Babel sityasyon ki nou pe adrese. Prizon, dan son lanvironnman li menm, i pa keksoz fasil, pa en landrwa fasil. E la ki nou pe war avek bann data ki nou annan, en lot kalite kondannen ki pe antre dan nou sistenm. OK? Ou kapab dir ki 3 an, 4 an pase, petet nou pa ti pe ganny, pa petet, i vre, nou pa ti pe ganny kalite kondannen avek ki nou war ozordi ki pe antre. Kondannen plito pe antre avek problenm drog, adiksyon, ki en problenm lasante sa. OK? Be akoz sa bann lenfliyans drog, zot al komet bann lofans terib, mon kapab dir, ou sever, serye. So, nou war nou ozordi avek en sityasyon ki bann ka serye ki pe arive, pe ganny fer par serten group kondannen ki plito dan minorite. Selman si nou pa pran aksyon, si nou pa prepar nou parey nou plan daksyon pe met anvizaze fer, sityasyon petet pou vin pli grav. Si ou dakor kan ou dir prizon is not the place pour bann dimoun koumsa. Nou devret annan incarceration facility pour bann dimoun ki mentally disturbed. OK. Mon dakor avek ou. Nou'n deza diskite en forensic unit pour kalite kondannen koumsa, ki en fasilite apar prizon, petet anba kontrol prizon avek lasistans Minister Lasante, akoz sa i en health issue osi, malad, mental illness. So, sa wi. Lo kote sityasyon dan prizon, preske toulezour nou pe anmas oubyen nou ganny lenformasyon oubyen keksoz i vin dan nou kote, swa bann tiyo, swa, sanmenm sa mon ti dir, mon dir, en progranm maintenance i bezwen, nou pe met an plas en progranm maintenance pour repar keksoz ler keksoz i arive. Nou method of approach pour antre, pour detekte osi, bezwen ganny revwar pour refer li. OK? Pour sa arive, mon bezwen resours imen. Pour lenstan, si mon dir ou 10 lo 10, petet mon pe donn 3 lo 10. Eski sa i akseptab? Non. I pa akseptab akoz mon bezwen plis zofisye pour fer bann rounds anndan dan prizon, pour war bann keksoz. OK? Nou ganny bokou lenformasyon. Lentelizans i en keksoz ki tou prizon, sistenm prizon, network, i travay dan lemonn antye. Sa osi nou pe travay lo la. OK? Pour zafer intelligence unit. OK? I enportan sa. So, mon dakor avek ou, lo kote ki nou devret pe war, wi. Serten keksoz nou war, pa oubliye, nou pa pe les tou keksoz pase. Fason konstriksyon fasilite prizon i ete ozordi, par egzanp, pour lakwizin. Lakwizin i en landrwa, i en sours kouto, nou servi kouto dan lakwizin. Nou pe al antre pour repar lakwizin, e ler nou fer sa, nou pou pran mezir ekstra pour fer sir nou blok bann landrwa. OK? Ki enkli amar nou bann kouto e pa les zot pe float. OK? Enkli fasilite ler kondannen i kit lakwizin pour antre dan prizon. So sa i en sours. OK? Bann razor blades. Dimoun, ou konnen, nou donn zot disposable razors pour zot raze. E zot kas sa, zot met ansanm, zot fer bann zouti avek. Zot pran en bros adan, zot fite. OK? Nou recover bann bout ver, bann keksoz, tiyo, nou'n anmas en lot tiyo yer. Ler nou'n antre, nou'n ganny donnen manman tiyo ki'n ganny kase, in ganny met pare pour tap dimoun avek, avek en lakord lo la. So, wi, e i pa zis nou. Mon bezwen dir, nou tou nou get bann nouvel deor, e si ou swiv nou Twitter, mon post, nou post en kantite keksoz lo sa Twitter pour sey enform piblik ki pe arive, pa zis isi. Pa zis isi. La, si ou get Twitter la, nou'n fek retweet en keksoz pour dir, malerezman, psychiatric help dan prizon zeneral partou, i pa lo sa nivo. OK? E nou, nou anvi dan Sesel, nou anvi achieve en kantite keksoz. Mon dir kudos to that, nou bezwen achieve. Me selman pour achieve sa, i annan en kantite distans pour arive. So, nou bezwen travay plis ansanm, kot si lenformasyon i sorti, par egzanp, dan lekol, kot sa garson ti ete, in konmans la, in konmans al tord, in pran sa semen. E avek sa sentence planning ki nou dir case management, pour lenstan i koumsa, ler i rantre, son case management i pa sitan for. Nou pe travay lo la avek son lekip pour nou byen war ki pe arive, nou konn son background sa kondannen, e dan lefitir, ler kondannen koumsa i antre, i pa pe rantre dan nou sistenm direkteman. I pou pas atraver en lot landrwa avan pour stabilize li, pour gete si i kapab konform. Malerezman, en garson koumsa, depi az 14 an, 13 an, i pe al tord, i pou war li difisil. Difisil, malerezman. Nou zofisye i bezwen train pour sa bann kalite keksoz. OK, e nou mank, e mon pa pe kasyet nanryen, nou mank sa kalite training isi. Se pour sa rezon nou annan UNODC ki'n vini. E zot in fek la. OK, mon pe esper rapor, i ti donn nou good show pour zefor, pour lide, pour planning ki nou pe fer. Avek in rekonnet bann defayans ki nou annan. OK? So, avek sa, nou pe plan, nou pe travay, e mon ava dir, mon dakor avek sa ki ou dir. Nou plan, se pour konstri en landrwa low risk pour kondannen. OK? E sa low risk facility, hopefully, avek sipor Development Committee, ki nou pe al zwenn la byento, e through the tender process, nou ava ganny clearance pour aste sa building, li en building prefab, si i vin dan container, nou mont li, nou met li sir plas. I en fasilite ki nou bezwen. Anmenmtan, nou plan decongestion i enkli Coëtivy. E Coëtivy, pour lenstan, apar ki enn de lensidan ki arive, i kalm, en sitiasyon kalm, loperasyon laba. Se pour decongest avek bann kondannen ki anvi volunteer pour al Coëtivy, pour zot travay lo Project Phoenix, program 2. Sa interview i ganny fer avek Madanm Norris, avek son lekip, avek mosyon sorti kot Chief Inspector Dougley. E ler nou konmans decongest gran prizon, main male block, nou lide se pour fer sa separasyon, akoz nou bezwen, mazin byen, mon ti dir an Zanvye, Fevriye, ki mon ti bezwen antre pour fer maintenance mazor dan gran prizon. Malerezman, sitiasyon, prosesis, e mon konpran sa, nou byen kontan oversight ki, par egzanp, Parlman i fer, Lasanble Nasyonal i fer, Minis Finans i fer, Executive i fer, nou prop parent ministry i fer, tousala i OK. Selman, nou'n ganny bokou retar. Mon'n fer meeting semenn pase, mon ti dir ki aktyelman la, nou annan 2 and a half months pour fini plizyer proze, ki enkli maintenance dan gran prizon. E nou bezwen fer bokou reparasyon dan gran prizon. Lalimyer, camera, jammers, cell doors, baro, etcetera, etcetera. Netwayaz, pen, konplet bann travay ki ansyen siperentandan ti'n konmanse. Repar bann keksoz ki'n ganny kase depi 2015, 2016, 2017. OK? So nou plan aktyel i kouver tou bann keksoz. Enkli reparasyon SIU ti ganny andomaze 2016 an Mars. E ti pe esper rapor, rapor in sorti. Enn de keksoz in ganny fer, me pa'n zanmen ganny retournen dan son 100% kot i devret ete. OK? Nou bi, konman nou lekip ozordi, avek full sipor Minis Dezinye, avek nou parent ministry, se pour achieve. Malerezman, kot nou'n arive la, nou annan 2 and a half months avan Desanm i tap nou. Nou bezwen pas atraver tender process e nou pe fer tou la pour degaze, pour meet at least two or three of our major projects, ki enkli low risk facility, ki enkli search room anba, kot sa gro baro ver anba, pa sa enn la, la anba, pour fer pli bon search, ler dimoun i clear, tou dimoun pou pas atraver nou nouvo sistenm. Nou anvi konmans sa sa lannen. Enkli reparasyon gran prizon, enkli reparasyon SIU, enkli reparasyon VPU, enkli reparasyon e pe fer completion of barak par lao SIU, kot nou annan staff. Pa'n zanmen fini. I ankor la. Dan tou sa travay, anmenmtan, mon pe profite pour azout en nouvo kalite kaso ki pour en isolation area, isolation area kot kondannen ler once i ariv anndan la, i pa pe sorti pour en bon pe letan. Pandan son prop exercise yard ki pou separe, akoz nou bezwen donn li 1 erdtan par zour, e larestan letan i pou anndan dan sa hardened cell. OK? Malerezman, nou bezwen prepar nou pour sa bann kalite kondannen. Ou ti pe swiv bann pwen for konferans lapres ki lotorite prizon in fer swivan lanmor kondannen Roy Philoe. Son menm zour menm, Minis dezinyen ki osi responsab pour Departman Zafer Entern, Macsuzy Mondon, ti vizit fanmir Roy Philoe. Fanmir, lo zot kote, in eksprim lakoler e dezapwentman par lefet ki lotorite prizon pa'n enform zot atan lo lanmor zot pros. Nou pe asize la yer Dimans apremidi, parey lafanmir pe manze, mon manman, mon belser, bann pti nyes, neve, nou la pe asize pe manze. Mon dir, mon anvi manz ice cake ozordi. Zot demann mwan, ki sa ou anvi, ou anvi manz ice cake ozordi? Mon dir, a, mon anvi manz ice cake. Mon belser i Google lo Facebook. Bon, mon manman i ganny en call. Son madanm ki'n fer piti ek mon frer, i call mon manman, i dir ek mon manman, ou'n tande ki'n arive, i annan en dimoun in ganny pike dan prizon. Roy. Prezan mon belser i al dan Nouvo Sours, i type, wi, Roy Philoe, koni konman Shatta. Prezan mon pran mon telefonn, mon call kot prizon. Mon call kot lopital. Casualty, napa okenn dimoun ki'n antre ek okenn blesir. Mon call lanbilans, lanbilans i dir mwan pa'n ganny okenn call pour deplwaye. Mon re-call prizon ankor. Prizon i dir ek mwan koumsa, wi, Roy Philoe in ganny en pike, in al Anse Boileau. Call Anse Boileau, Anse Boileau i dir mwan pa pou donn mwan okenn detay. Mon dir zot, be mwan mon Praslin. Mon pa pe kapab, i annan en avyon ki pe al kite deswit. Si zot dir mwan ka i grav, swa si in fini mor, fer mwan ganny konpran ki mon ava pran sa flight, swa mon pa bezwen pran sa flight, si i pa grav. I dir mwan, non, garson, mon pa pou kapab eksplik ou sa lo telefonn, mon lespri in fini klik. Mon pran transpor mon pti neve, mwan, mon pti neve, mon ser avek Barbara, nou monte al Anse Boileau. Annou ariv Anse Boileau, nou war de trwa paramedic deor, gard in eksplik nou, madanm sa bann klinik, bann dokter in eksplik nou tou zafer, nou ale nou demann vizit mon frer. Mon frer in fini mor. Dapre sa ki sa dokter in dir ek mwan, i pa'n ganny okenn call sorti kot prizon ki zot pe anmenn okenn casualty kot zot. Sa dokter in dir mwan fran, mon ti kapab fer pli byen. Be si mon ti'n prepare, akoz dan mon klinik i annan zis de ners avek de dokter, i pa en lopital. I ti kapab prepar li, ouswa menm rod en pe led avek zot lopital pli pres, fer desann de trwa keksoz ki zot ti pou bezwen pli neseser. So zot in lager lo li, zot in travay lo li pandan 30 minit. Pandan 30 minit zot in tir 5 lit disan karye andan li, me zot pa'n kapab fer nanryen. Akoz zot pa'n ganny averti ki zot annan en ka ki pe desann kot zot. Dapre sa ki bann paramedic in dir ek mwan, zis zot in war en transpor prizon in vini, in met li la, in debarke, ler in ariv devan laport in konmans rann disan, e se sa ki bann ners osi in dir mwan. So, se sa ki mon demande. Savedir ou prop demars pour... Mon prop demars ki'n fer mon konnen mon frer in ganny blese. Apre ki mon'n ariv laba, mon'n fini sertifye li mor, dokter in fini sertifye li mor, ki en transpor i vin la avek de dimoun, in vin dir mon manman pour dir mon frer in mor. Dan 4h30 apepre. 3h30. 3h30, dan 4h. Konn li dan 4h, akoz 3h ler mon'n sorti la, mon'n al Anse Boileau, 3h30 anviron. Wi, akoz pa bon pour letan zot in ale. Wi, dan 3h30 anviron. Konmsi zis demann mwan konmsi ki nou viv, konmsi dan ki pei nou viv. Sirtou ki Roy, mon zanfan, in ariv en lensidan kot prizon, zot merit fer mon konnen. Personn zot pa'n fer mon konnen ki'n arive ek Roy. Nou, nou'n war lo Facebook. Apre enn son madanm ki ti deza fer zanfan avek, i call mwan, i dir mwan, "Manmi, ou'n okouran ki'n arive?" Mon dir li non. I dir mwan, "Roy dan prizon?" Mon dir li wi. I dir mwan dapre i konpran in ariv en blesir kot prizon. Me dapre i konpran Roy, me son sitiasyon pa bon. Prezan nou'n rod kontak plizyer lopital, nou'n call Court Guard, nou'n call lopital, lopital i dir pa ankor arive. Prezan nou demann zot kote nou kapab ganny akse, mon frer, mon garson telefonn en rav, piske mon krwar in tonm lo nimero kot prizon. Prizon i dir wi, zot in anmenn li Court Guard, zot in anmenn li lopital Anse Boileau. Prezan Ralph in koz lalang pour nou ganny lenformasyon, in dir vi ki li i Praslin, eski i kapab desann oubyen i pa grav, si i a pran avyon vitman oubyen kwa, zot dir li monte, vini. Ki i ete pour li, i dir monte, vini. Apre en bon moman ki'n fini ale, mon war en transpor i antre, bann zofisye prizon i vini, i vin dir mwan pour dir Roy in ganny blesir, i pa'n sirviv. Pour zot konman responsab kot prizon, mwan manman pour Roy mwan. I ariv en keksoz avek Roy, menm si mon ti kapab arive avek Roy, in al mor lopital, ti kapab donn mwan en parol, dir mwan en parol, mon manman, mon pe ale. Mon pa'n ekout ou, mon pe ale. Me zot pa pe fer travay dapre fodre zot fer. Apre, Roy, Petet i ti pou mor li, me selman non pa ou kondann li pour li al mor dan prizon. Dan prizon fodre pli serye. Dan prizon fodre zot responsab ek fanmir dimoun. Pa vo lapenn zot kondann en dimoun deor, i pe fer nenport dekwa, ki nou sipoze krwar i anba sekirite. Pour mwan, mon krwar i anba sekirite akoz mon kondisyon lasante, mon dir mon lespri an pe. La, ler mon ganny lenformasyon, in fini mor. Savedir nou prizon i an dezord. Kot prizon i an dezord. Pour mwan, mon pou dir i annan en kantite keksoz fodre ganny aranze kot prizon. Akoz mon pa oule okenn paran ki annan son zanfan ankor kot prizon i sibir sa soufrans ki mwan mon pe pas ladan. Wi, nou'n fer nou zanfan i annan son fot. Bondye i dir sa ki fer fot i bezwen ganny pini. I ganny pini, me non pa ganny touye. Akoz isi zanmen zot in deklar li son kondanasyon i touye. Si zot ti'n deklar li son kondanasyon i touye, nou ti konnen pour dir ler i dan prizon, nenport ki ler i pou mor. In kondann li 18 mwan, pa ni menm en mwan, Roy i mor. I fer mal pour mwan. Prizon in ler pou reskonsab. Si zot pa kapab, zot dir zot pa kapab. In ler pou annan reskonsab dan prizon. Mon soufer e pa premye ka ki arive dan prizon. Pour mwan, i premye ka. Akoz mon annan ankor piti ki dezobei paran, ki demen i kapab al ankor dan prizon, mon kapab end up ek sa soufrans. Zot pa reskonsab kot prizon. Akoz mon'n tann zot dir, ler ti ariv lensidan, mon krwar 4 mwan pase, pour dir pa pou ariv ankor, sa ki fer son pli gro fot pou dan prizon, sa ki pran alimoni pou dan prizon, sa ki kondann 2 an, 3 an pou dan prizon. Me letan mon pe okouran, tou dimoun pe bouy ansanm, nou parey poul. E Msye Cesar, ou konman frer Roy, petet ki mannyer ou'n vwar sitiasyon e ou manman in mansyonnen ki zot pa'n ganny enformen a tan, e sa i vre. By the way, lotorite prizon, mon napa en mo pour dekrir, me mon pou fer tou dan mon posibilite konman en imen pour fer sir ki sa ki'n arive dan prizon pa pou ariv ankor personn. Lazistis, se la moman ki nou pou konnen si Sesel nou vreman annan lazistis, swa nou annan enzistis. En zanfan, nenport ki zanfan, i ti kapab ariv dan nenport ki lakour, avek nenport ki. Me at least, pa fer mwan al lo Facebook, pa fer mwan bezwen koz lalang pour mwan konnen ki pe pase dan mon prop pei, kot mon frer i ete sipoze anba sekirite Nepale e Seselwa. E dezyenmman, ler mon get prizon overall, mon napa problenm ek sa dimoun ki'n komet sa krim, akoz ler ou konn dan prizon, dan prizon, e dan prizon, en ta keksoz i pase. Me, oli sirveyans prizon? Eski zot pe dir nou pour dir prizon i parey en landrwa kot war i deklare, parey Afghanistan? Konmsi, mwan mon ti a kontan zot eksplik nou, fer nou konnen ki nou pe viv, ki pei nou pe viv ladan. Dan prizon, dapre sa ki mon'n ganny enformen, se ki par resours lo Facebook, par nenport ki resours ki'n sorti, in sorti koup seve en swadizan en travayer dan prizon. Ler in fini, in ganny son de sigaret. Kalite sigaret, nou pa konnen. Kalite sigaret, nou pa konnen. Sa dimoun in atak li akoz son de sigaret. Eski zofisye prizon, konmsi zot responsab pour sa bann keksoz ki arive? Pour mwan perdi mon frer dan en fason koumsa, swa nou ferm sa prizon, nou anvoy sa bann dimoun travay lo zil, devlop nou zil, donn sakenn en laferm bef, en laferm poul, fer zot al travay, donn zot en kont, met en saler lo zot larzan, ler zot sorti dan prizon, zot annan en konmansman. Akoz prizon, sigaret 100 roupi, sigaret 50 roupi, en tin My King i annan 24 bwat ladan, konbyen dimoun i fer? Resaman, bokou fwa nou'n war lo televizyon, prizon i fer raid, larzan ki ganny tire dan prizon i enkrwayab. Kot i pase? Kouto ki sorti, kouyer ki sorti, napa kouyer papye. I dir nou bann kouyer plastik laboutik, pa ti kapab met kouyer papye dan prizon, bann prevansyon oli? OK? Si en dimoun i kapab fit en fourset, ou konnen i en feray, ou konnen sa dimoun in kondannen, ou konnen i pe ganny tromatize, ou donn li zouti. Savedir ou pe dir fer krim dan prizon. OK? E malgre mon war minis la, mon ti a kontan li osi ti kapab vin asiz la, swa li petet i a sey vin dir mwan en pti keksoz ki mon zorey, swa sa ki mon pa konnen, e ki zot pe fer, e ki zot pou fer pour nou kapab sey dres sa prizon, ki sa pa ariv avek personn ankor. Akoz perdi en manm fanmir, malgre i bon, malgre i pa bon, still ou pe perdi en manm ou fanmir. E ki mannyer ou pe perdi sa manm fanmir, i tromatiz. I tromatiz Sesel antye. Konbyen piti, konbyen manman, konbyen piti ki annan Montagne Posée? Konbyen manman ki'n tann sa nouvel ozordi, konbyen ser, konbyen frer pe mazinen zot be demen pou pas kot mwan? Ki lotorite prizon pe fer? Nou ti tann zot dan Lasanble, ti pas dan iniform, ti isi, be zot be at least donn nou en keksoz ki kapab soulaz nou leker. Malgre napa tou bon, be si i pa bon, in ganny kondannen, fer li pas son letan dan en fason normal. Malgre zot pa sipoze dan five star, e mon pli krwar Montagne Posée i en five star. E ki kalite amelyorasyon ki ou ti a kontan vwar, e ki kalite petet lazistis pour lanmor ou frer ou ti a kontan vwar? Si nou pou koz lo amelyorasyon premye, mwan, mon ti a kontan ki sa prizon i ganny screen. Ler nou dir screen, si ou pas kot airport, ou sorti vwayaze, dan ou sak i annan en bout zepeng, i war. Oke? Si i annan en pti gin lapoud pti baba in fonn dan ou sak, i ganny detekte. Sa ki anpes drog, anpes tou keksoz antre dan nou pei. La prezan, en prizon, si zot le amelyor prizon, tir tou prizonnyen, met en kou deor, lock and key deor, screen prizon bout pour bout, ser, i annan eksper ki zot rode, rode fer screen prizon bout par bout. Remet prizonnyen, screen zot avan ler zot antre dan prizon. Servi en sistenm scanner dan prizon. Ki tou sa ki antre i pas dan menm prosedir, napa lalwa enn pour enn, enn pour lot. Oke? E aprezan, donn en meyer saler bann staff prizonnyen ki travay dir, ki zot pa ava fer okenn panse pour fer okenn koripsyon. Akoz si mon travay, ekstra travay, mon pa ganny sa saler, mon pou bezwen vann My King 10 roupi pour mon aziste, pour mon fer keksoz. Me dan My King, kalite My King, i annan diferan kalite sigaret. So, sa i labaz pour tir en pe stres lo pep Seselwa ki annan zot fanmir ki dan prizon. Me si nou pe koz lo bout ki lazistis mon ti a kontan war, mon ti a kontan vwar latransparans. Enn fwa pour tou dan Sesel, kot sa ki konsernen, sa ki konnen i annan son rol pour zwe, son sef ansarz prizon, son minis, lapolis, zot tou vin transparan e kler. E tou sa ki zot fer apartir ozordi, nou konman fanmir, nou donn zot permisyon pour met tou lo medya, ziskan ler sa case i fini. Oke? Vin transparan, kler, prop. Si zot annan zot fot, admit pour keksoz kapab vin kler. E sa lakle tou sikse. Si ou admet kot ou'n fer mal, ou kapab korize. Me si ou vin koz lalang, i pou toultan vin en katastrof. Sa ti reaksyon fanmir sa prizonnyen ki'n perdi son lavi an rezilta en bagar isi kot prizon Dimans. Nou'n ariv a lafen progranm News Extra. Mersi pour swiv. Ziska laprosenn fwa.